Bonswar tou dimoun, bienveni dan enn emision Leker Ouver, kot zordi nou pou dekripte inpe seki pase diran le wikenn. Alor, azordi nou ena limans plezir resevwar Mika lor plato, e kouma zot kone, depi samdi, ena enn gro, gro boulversman ki devinn inpe lor rezo sosio e tou. E kot li pe dir, so bann detrakter pe atak li direk. E nou, kote lekip Mika Roscar Channel, nou resi fer bann investigasion. Nou gete kisannla pe koz vre, kisannla pe koz manti. Me, san pli tarde, nou pou les laparol a Misie Mika. Misie Mika, bonswar e mersi d'avoir accepté notre invitation. Ah, bonswar ou mem, Gauthier. Avan tou, mo ti anvi remersie ou parski ou, mo kone, ena boukou platform ki ti pe anvi nou fer sa live la. Vwala, lor zot platform. Be nou tom, kouma dir, enn akor ant mwa avek Mika Roscar Channel e nou deside pou akord sa premie live la, ki pou ena plizier live ankor, sur la page Mika Roscar Channel. Exactement. E mo ti anvi dir, mo kone ki boukou, le gran piblik, pe atann enn repons de mwa par rapor a bann provokasion ki mo'nn fer fas yer, kouma to kone, la personn konserne, se Zefelonn. Zefelonn ki'nn, vwala, li'nn fer bann provokasion vreman extrem. Mo krwar tou dimoun, ebe, ena boukou temwin ki'nn trouv sa yer. Me mo krwar pou ki gagn eklersisman, pou ki dimoun konpran bien seki nou pe koze, mo panse ou ena enn ti zafer, ou ena enn ti video, petet, avan ki mo koumans met tou zafer o kler, pou ki tou dimoun kapav konpran sa bien, Gauthier. Exactement. Nou, avek lekip Mika Roscar Channel, nou al fer enn investisman e nou pou pas enn video e nou gete eski vremem, eski ou pe koz vre, ou pe koz laverite. E nou pas lavideo, apre nou gete enn kou kot sa koumanse. Et voilà, c'est le coup de sifflet final. Twa va aret fer foutan avek Zefelonn, Mika. Mo pe dir twa li la dan to figir. Twa va aret fer foutan avek Zefelonn. Et le match est fini. The pitch was too wet tonight because last time it was too dry. Tonight the pitch was too wet. Ouais. À 10 contre 11, Liverpool inn kav ranvers lavapeur. Vwala, kouma ou trouve, pou mwa, mo trouve se enn bases total, enn bases total, ki enn boug koumsa, li permet li vinn koz set ekip de Liverpool, alor ki zot mem, zot nam dan koudvan, kouma nou dir, langaz kreol, Misie Gauthier, mo krwar ou dakor ek mwa. Zot mem, zot dan enn sitiasion pa posib, e zot pe oz vini e vinn fer bann provokasion, setadir inpe a lextrem, a mo lankont. Ou konpran? E mo trouv sa dezolan parski, mo dir ou fran, ena enn anket ki ankour, Gauthier. Ena enn anket ki ankour, ena mo bann lom de lwa ki pran lafer ankour. Personelman, pou mwa, mo pa'nn get le live. Mo pa'nn get le live, ena mo bann dimoun. Dapre so dir, ou pa'nn reponn so lapel? Non, ena mo bann dimoun, ena mo bann dimoun ki'nn check le live, e kan zot vinn dir mwa par rapor bann rapor, parski mo dir zot check le live, gete ki pe arive, zot dir mwa sa boug la ti res zis pou donn enn roulo Kleenex, telman ti ena malpropte ki ti sort dan so labous. Ti res zis pou met enn roulo Kleenex dan so labous, telman ti ena bann zafer malprop ki ti pe sorti a sak fwa. Ou konpran la? Se pou sa kot mwa, mo'nn trouve, Gauthier, ou kone mwa enn boug de prinsip. Ou kone, Gauthier. Mwa, mo ena tou mo bann prev, tou mo bann resers, tou mo bann zafer. Selman ena enn anket ki ankour, mo pa kapav vini, vinn devwal tou koumsa, parski, mo konpran, se osi o piblik, pou le piblik osi, le bien-être du public. Ou trouve, mo ena mo pendrive, tou zafer ek mwa, Gauthier. Mo'nn fini pare pou atake. Selman, ena enn anket ki ankour, mo pa kapav fer sa pou le moman. Ou konpran la? Nou isi, nou ena nou kle USB, nou ena nou kart SSD, nou ena nou bann ordinater ki deza konekte. Mo espere li pa eklate avek sa bann kalite, Mo esper bien, mo esper bien. Ant sa de parti la. E la, nou pou prezant enn foto, ou pou dir nou eski li vre ou fo, parski dapre le dir de Misie Zefelonn, ou pa'nn reponn so lapel. E ou pe dir ki ou pa ti la, ou pa'nn gagn okenn linvitasion. Exakteman, parski mwa, mo ti dan travay. Mo ti dan travay, kouma mo dir ou, ena bann foto, ena bann prev, me selman mwa, pou mwa, mo pa kapav donn ou sa pou le moman, parski ena enn anket ankour. Ou konpran la? E vwala enpe. Lafoto, nou pou fer pas lafoto e ou dir nou si vremem, si ou sa. Lafoto? Wi, wi, ena enn foto. Ena enn foto. Me la, ou etonn mwa vreman la, Gauthier, par rapor a sa. Kouma ou kapav gagn sa foto la, alor ki mo pa'nn... Investisman. Ok, ok. Bon, tcheke, siouple. Alor, eski... Ah wi. Ah wi, mo trouve sa, mo pran sa, mo ti o boulo. Vwala, mo kontan pran ti selfie le matin, ou kapav trouve, se mo vizaz, se mo pran sa, e vwala. E vwala, vreman, mo inpresione par ou travay, parski sa fer telman vit, mo pa kone kouma ou fer sa, eski petet ou isi, ou pe check mo telefonn, mo pa kone kouma ou fer sa. Me vwala, vwala laprev ki sa dimoun la pe koz enn kalite manti a mo lankont, e ler si li pe insit dimoun dan piblik, vinn dir bann komanter, vinn dir mo nom, pou met lager, pou vinn provok mwa osi, mo krwar tou dimoun inn trouve. Ok. Alor la, mo kone, Gauthier, ki ena, mo krwar boukou dimoun ki dan sa live la, mo krwar ena boukou dimoun ki pe check nou deza. Boukou dimoun ki pe check nou deza. Nou, a la rezi, nou pe dir koumsa, si Zafilon anvi zwenn le live, biensir, nou an kontak avek so bann atase de pres, nou pe avoy mesaz, nou dir koumsa, me Zafilon, si to aksepte vinn lor le live, reponn a bann kestion, a kestion bann zournalis, biensir, le plateau est ouvert. Le lien a été déjà envoyé à l'équipe du côté attaché de presse de monsieur Zeffelon. Voilà. Exactement. E biensir, ena boukou, boukou mesaz pe rantre, hein. Ena boukou mesaz, bann, voilà, tou bann, kote ou detrakter, kote detrakter Zeffelon. E fransman, nou anvi kone, eski ou ena enn par de verite, parski nou kone ant zot de ti de bon kamarad. Ki arive enn kou koumsa? Non! Mo pou dir ou enn zafer, Gauthier. Mwa, mo met bann pwin la an bullet point zordi. An bullet point, ena bann pwin tre presi ki mo bizin koze zordi. Ou kone, ena enn zafer ki linn dir dan so live ki mo antierman dakor ek li. Linn dir ki depi samdi, li prezan, setadir depi samdi pou le match Brentford kont Man United, e ki mwa, mo pa'nn reponn prezan. Alor, lor la, mo ti anvi eklersi sa bout la. Li vre kot mo ti kapav prezan dan le live Brentford kont Man United. Me kouma ou kone, dekalaz orer, mo res Melbourne, kouma zot kone, e foutbol la ti pe zwe 2h30 dimatin. Alor, mwa, mo'nn dir avek Zeffelon, li kapav temwagne, petet li kapav vinn dir si vreman li vreman onet. Mo'nn dir ki Zeffelon koumsa, Zeffelon, mo pa pou gaspiy somey pou vinn get sa kalite foutbol la. Eski mo ti ena tor, mo ti ena rezon la, Gauthier? Reponn mwa oumem. Eski mo bien fer, mo pa'nn get sa kalite masak la, sa kalite foutbol la, Gauthier? Ekoute, antan ki zournalis indepandan, mo pa pou donn ni ou rezon, ni ou tor. Non, eski ou trouv sa katastrof la, Gauthier? Wi, si ou enn dimoun, eski ou trouv sa katastrof la? Eski ou dir li merite ki mo gaspiy mo somey pou vinn get enn kalite foutbol koumsa, Gauthier? Me selman, Mika, ou'nn atak li bann video. Bon, lekontrer, mwa, dan mo pe fer enn prev de soutien, mo leker desire, mo pe trouv zot dan enn lapenn total, kot mo dir, mo met enn video an plas pou ki mo bann frer, mo bann ser Mankinien ki siport lekip Manchester United, zot santi zot, ok, me zot pa tousel. Zot pa tousel ki mo la pou zot. Me zot, zot fer sa vinn enn problem, zot fer sa vinn enn tam-tam, kouma nou dir. Me ou trouve oumem kouma mo pe soufer dan sa video la, kouma mo leker pe kase dan sa video la. Oumem ou trouve, boukou dimoun inn atriste, inn dir mwa, Mika, mersi Mika, mersi pou to laponn to soutien. Me ena dimoun ki pran li mal. E pou mwa, mo pa kapav les bann dimoun kouma Zeffelon drwa lantenn, se enn danze piblik. Se enn boug ki pe perdi latet. Pou mwa, se enn tonio de lalinn. Li pe perdi latet, li pe dir vreman, li pe divage sa boug la. Li pe divage konpletman. Aster ki kalite ba zot vinn ba, sa bann fans de Manchester United la, mem enn lekip pe fer draw, zot pe selebre. Zot pe selebre. Me zize sa lekip la ti gagn bate, Liverpool ti gagn bate. Me zot ti pou blok sime. Zot ti pou fer defile. Non, ou bann propo, zot ti pou fer defile. Ou pe dir sa, li atenir ka ou mem, hein. Si zame... Non, mo pe dir ou, fransman, ou pa trouv sa la. Mwa, sel zafer pozitif ki mo'nn tire par rapor a sa video la, par rapor a sa live ki li fer yer la, mo'nn trouv enn sourir lor so vizaz, Gauthier. Parski se sa ki mo ti pe atann. Zot lekip pa pe kapav donn zot sourir koumsa, me omwin nou lekip kapav donn zot sourir. Zot pe fie nou lekip pou donn zot sourir. Me seki nou trouve yer, omwin nou lekip inn resi donn zot inpe sourir, Gauthier. Mo krwar zot tou inn konstate. Me mo krwar, eski ena bann dimoun ki pe reponn par rapor a seki mo pe dir? Petet ena dimoun, petet pou aret, petet inn pey dimoun, inn pey dimoun pou vinn rakont bann zistwar dan koment, oubien ena bann dimoun ki vreman dan bann amalgam ki ou pe dir la, nou pa, kouma nou dir, non, mo pe zis dir, mo pe, ou konpran la? Mo pe zis dir. La, misie Mika, what next? What next? Ki pou pase apre? Eski, Ou kone, kouma mo fek dir ou ankor, ena enn anket ki ankour. Kouma yer li fer bann kritik par rapor a mo lankont, par rapor a mo lekip, ki li fer bann kritik, ki li pe selebre, ki li fer enn ta sinema. Pou mwa, ou kone, Gauthier, koumsa koze kreol la, Gauthier. Ou zet enn drom vid dan ladesant. Ki li fer sa, Gauthier? Enn drom vid dan ladesant. Li fer boukou tapaz, sa. Exakteman sa bann fans sa ki zot pe fer aktielman. Pou mwa, sa bann fans de Manchester United la, se bann drom vid ki zet zot dan ladesant. Se pou sa ki zot badam, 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 me ou trap drom la, drom la vid sa. Pena nanye ladan. Pou mwa, se sa. Pou mwa, se sa. Ou konpran la? Nou dir, avan ou vinn dan nou live, nou dir pou ena enn tsunami. Pou ena enn tsunami. Ou kone, zot pe fer boukou de kritik. Gauthier, mo kone ou isi ou enn pasione di foot, e boukou bann dimoun ki check nou, se bann pasione di foot. Sel lekip dan lemond antie ki aste enn defanser pli kourt ki Lionel Messi. Ou deza trouve sa, okenn lekip aste enn defanser pli kourt ki Lionel Messi? E zot gagn lodas pou dir ou ki sa zwer la, li mari for lor bann boul de tet. Kot, eski ou kapav krwar sa bann inbesilite la? Kan ou trouv enn boug kouma Welbeck, Welbeck ki ena 52 an, pe dominn sa boug la kouma nanye ditou. E zot vinn dir ou sa boug la, sanse enn felon sa, enn mari zwer, hein? Kot enn boug 52 an, li pa pe fouti galoupe. Ou dakor avek mwa, Gauthier, seki mo pe dir? Mo dakor, mo dakor avek ou. E nou trouve dan mesaz la, boukou, lor Facebook, ou ena boukou bann soutien, bann aktivis ki pe soutenir ou. Me mo, seki mo pe dir, ou kone, Gauthier, ekout mwa, Gauthier, mo enn zom de prinsip. Mo enn om de prinsip, ki mo ena koz manti, ki mo ena gagne dan koz manti, Gauthier? Mo enn om de parol, e mo dir, mo mem, mo pou desann lor koltar pou al koz avek le piblik, pou gete inpe, petet ki mwa, mo ena tor. Mo bizin konn reaksion di piblik osi, gete inpe kouma sa deroule. La, mo pe koz lor defanser, Gauthier. Mo pe koz lor defanser, zot pran enn boug pli kourt ki Messi. La, kan ou get zot de aryer santral, ou pe trouv koumadir Tom e Jerry pe zwe. Tom e Jerry pe zwe dan aryer santral. Ou kone sa la Jerry? Boukou dimoun konn li Harry, me mwa, mo apel li Jerry, mwa. Koumadir Tom e Jerry pe fer aryer santral laba. Ou trouv sa enn lekip foutbol, ou me se enn cartoon ki nou pe gete? Ou me se enn komedi ki nou pe gete tou le semenn? Ou konpran mwa la, Gauthier? Li pa posib. La, li fek zwe enn match, Gauthier. Li fek zwe enn match. So goalkeeper koumadir pe lapes kabo, ou me li pe zwe kouka lalila. Li mem, li pa pe kone ki li pe fer, boug la. Ou konpran mo pe dir ou la? Alor, sa bann dimoun la ena lodas vinn kritik enn lekip kouma Liverpool. Ou rann ou kont? Nou ena soutien Radio Mopep ki dir bizin desann lor koltar. Exakteman, se bann bases. Kouma mo pa kapav toler enn bann zafer koumsa? Se bann zafer, se enn ofans, bizin dir, anver bann fans de Liverpool. Sa manier ki sa boug la inn reazir, e par rapor, mo trouv bann komanter, e bann komanter kot zot pe santi zot alez. Pou zot, zot enn fet, zot enn fancy, manier mo get zot. Eski pou ena enn lamars, zot organiz enn lamars pasifik? Mo'nn trouve lor Facebook enn de trwa piblikasion, enn lamars pasifik. Get sa la, mo pe esey met enn dat an plas. Parski ena plizier dimoun ki pe dir mwa, zot pa lib tel, tel zour, tel, tel zour. Mo pe esey met enn dat an plas, parski nou pa kapav toler sa. La, nou pou zwe kont zot, ou kone la, lindi prosin. Mwa, mo bonker dan mwa, mo dir koumsa, les zot gagne, met lazwa dan zot leker. Sek boug la, zot pe dir koumsa, zot pa ale zwe foutbol la Old Trafford, zot pa pou dakor, al zwe foutbol la an Thailand, Bangkok laba. Me kouma pou fer sa? Kouma nou kapav retourn Bangkok sa enn kou la? Nou al zwe Bangkok mem sak fwa. Ou konpran kouma mo dir ou la? Li pa posib. Kouma ou kapav, mo pa konpran kouma bann dimoun kapav dir bann bases koumsa, Gauthier. Se sa ki enerv mwa. Ou konpran la? Me kouma mo dir ou ankor enn fwa, mo ena enn anket ki ankour, mo pa kapav vini, pou vinn dir plis ki sa, parski selon mo lom de lwa, li pou bizin vinn reponn. Li pou bizin vinn reponn. Pa zordi, pa dime, li pou bizin vinn reponn. Ou konpran la? Me li bon ki nou gagn inpe lavi di piblik osi, pou gete inpe ki lepiblik panse. Petet si mo ena tor, si mo ena tor, mo ena tor, be, pena okenn problem. Mo aksepte, mo aksepte mo tor. Me manier linn fer la, se intolerab. Intolerab seki linn fer la. Seki linn fer yer la. E li pa ni resevwar okenn permision de mwa, hein. Mo pa ni telefonn li, mo pa ni avoy li email. Be zordi, li pe rakont bann bases ki li telefonn mwa, ki li, be se di gran ninport kwa, bonom. E la, mo gagn mesaz, la, mo gagn mesaz an direk, hein, ki dir mwa, Zephelon, li pe direk depoz enn plint dan enn CDI. Ah bon? Alor, wi, nou an direk, nou an direk, alor, nou an direk, nou an direk avek, depi CDI, kot Zephelon pe al depoz enn plint e nou gagn li an direk. Alor, koneksion pa bon. Koneksion pa bon, hein. So koneksion pa bon. Yer so koneksion ti bon, zordi so koneksion la pa bon. Voilà. Eski zot pe tann mwa korekteman la? Bonjour, misie Felon. Bonjour, misie Felon. Mo tann zot tre, tre lwin, mwa, antouka. Me bref, mo res lontan parski la, isi, pou linstan, donk, mo trouve la grav. Mo pe kondwir la zordi, me mo bizin kanmem get larout pou mo, parski mo fer kopilot la, mwa. Donk, vwala. Bonzour tou bann dimoun ki pe swiv le live. Mo remersie zot, zot an gran nonb la isi zordi. Merci, merci d'avoir accepté l'invitation. Merci d'avoir accepté l'invitation ki donn nou lor plato. Kouma? To pe tann mwa bien, twa? Mo pe tann ou, mo pe tann ou bien la, mo pe tann ou bien. Alor, mersi ou'nn aksepte linvitasion lor plato Leker Ouver. Oui, de rien, de rien, de rien. De rien. Mais 15 minutes, ça fait 15 minutes de live que vous êtes en direct là, les gars, mais c'est 15 minutes de calomnie, 15 minutes de démagogie. Kouma li oz? Kouma li kapav oz vinn lor le live e li vinn soze koumsa? Li perdi latet, li perdi latet. La, se mwa ki perdi latet, li ena lodas kontigne avek so bann provokasion, se mwa ki perdi latet. Mo peye pou fer travay la, mwa. Se mwa ki perdi latet. E ou la, bonom? Order, please, order. Ou pe dir, ou ki ou vinn avek ou bann Ford, ou bann, sepa, Mo la tou pre, tou pre a lapwi. Ou bann karne rouz, se ti ma dezord. E ou'nn trouve oumem, ou'nn trouve oumem ki Gauthier ena laprev ki mo ti dan mo travay. Ena laprev foto. Mo'nn trouv foto la tou, me kave, lerla kave 90 minit, moustas pouse lerla. Moustas kote ete dan foto la? Me misie, mo dimoun ki mo pwalu. Mo pwalu, la mem la, depi se matin, mo'nn raze trwa fwa la. Trwa fwa mo'nn raze la. Alor, ou vinn kestionn mo zenn? Mo zenn, ou vinn kestionn mo zenn aster? Trwa fwa depi se matin mo'nn raze la. Kestionn ou zenn, mwa. Mwa vinn kestionn ou zenn. Mwa, se zafer seki mo ena pou dir ou, seki depi samdi, vwala, e planning ki mo'nn gagne, mo ti bizin fer mem enn live, e yer ena enn problem teknik, kot o final, dan mo rant lakaz, mo bon leker lor mwa, hein? Mo gagn pou fer roupi kare tou, pou sa boulo la, hein? Mo mem fer enn overtime pou sa boulo la. Manze pe kwi lor dife tou. Sa, sa pase dan live la, la. Sa pase, pas zis seki zot anvi pase, zot. Manze pe kwi lor dife, mo dir, get sa enn kout, hein? Liverpool pe gagn bate 0-1, be pa kas latet, mo vinn mont mo soutien, parski lave, Mika lave, malgre ki ti inpe foutan, malgre ki ti inpe foutan. Foutan? Ou trouv sa foutan, ou? Tou dimoun inn trouve ki mo pe pran par dan maler. Man. Mwa bon leker, man. Bon leker, mo fer live la pou ou. Okontrer, mo pe dir tou, letan ena karton rouz la koumsa, mo dir Nunez, Nunez, akoz ou fer sa? Ou pa pe anvi vinn zwe dan Old Trafford? Ou pe anvi, ou kone mo pou dir enn zafer. Ou krwar Nunez pou per pou vinn zwe kont sa bann vorien la, sa lekip maloker la? Eski ou krwar sa, ou? Enn lekip maloker koumsa, Nunez pou vinn per pou zwe? Tann ta tre, tre lwin. Atann, atann, mo ekout, mo met li lor Bluetooth, parski mo pe tann ta tre, tre lwin. La, deswit, la, deswit, li pa pou tann nou la. Deswit, yer ti bon yer. Zordi, li pa pou tann nou zordi. Mo rapel piblik ki dan lemision Leker Ouver, kot Mika, so detrakter, Zephelon, inn dir koumsa, insomni, li pa'nn gagn li. Insomni pa'nn gagn li, e la linn zwe sove la. Dapre, Exactement, comme d'habitude. Li pe al CDI, pe met plint CDI. Me vwala, me, wi, ou kone, mwa, mo enn zom de prinsip, mo pou persiste a dir. Mwa, mo pa konpran kifer zot pe vinn fer bann provokasion, alor ki zot enn lekip maloker, Gauthier. Se enn lekip maloker. La, mo trouve zot pe link, ou kone sa, sa zot pe rod aste la? Ou tann sa zot pe rod aste? La, zot pe rod aste Michael Badal. Ou tann sa? Eski ou trouve? Se bann lekip ki pe rod tou bann zwer pou kapav fer enn ladiferans. E se enn boug kouma li pe dir ki Darwin Nunez pe per pou vinn Old Trafford. Darwin Nunez per Old Trafford, kisannla ki per laba? Kisannla ki per pou al laba? Mo mem, mo swiv football dan mo lipie, mo al zwe, mo met gol laba. Me mo ena enn kestion, mo ena enn kestion pou Zephelon. Misie Zephelon. Atann, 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 ah, wi, non, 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 ok, mwa, mo respekte le journalis d'investigasion ki ou ete, misie Gauthier. Vwala, mo pa parey kouma sa, le kabinet, panse kabinet, li dan bann ras agrikol la, zordi. Hein? Mo pe trouve la, kan li makiy so bann kouler inpe Mistral. Me se pa grav, se pa grav, mo trouv seve osi mal pegne, tou ave mal dormi, tou akoz sa bann defet, se enn match nil. Zot kanmem lao dan Manchester United, dan le klasman e tou. Mo pa konpran kifer. Comme d'habitude, comme d'habitude. Wi, me mwa, o debi de la sezon, mo fer enn live, mo dir ke a la fin de la sezon, zot pou kanmem get Manchester, Manchester bizin get zot dan retrovizer. Se sinpleman sa. Mo konpran ke zot bizin fer enn kanpagn de haine. Mwa, mo trouv diskour inn inpe sanze, se pa depi yer. Mo trouv diskour inn inpe sanze. Mo pa kone si le piblik pou dakor ek mwa. Mo trouv mwin eksite ki yer, ou diskour inn inpe sanze. Ou diskour inn inpe sanze. Mo pe dir ou, par reaksion de yer e zordi, mo trouve ou enn lot kalite dimoun. Non, mo ti pe fer mo boulo, mwa, yer, man. Mo pe dir ou, mo pe dir ou selman. Whatever, whatever. Me selman, enn kestion, enn kestion pou vous poze. Enn kestion pou poze, pou nou pa tro, Poze, misie Gauthier, poze, poze. Alor, kan yer, Zephelon inn koumans live, Liverpool ti pe gagn bate 1-0. Dakor avek mwa? Wi. Me to pa ti kone si ena egalizasion zis apre sa. Mo pe dir 3 minit live, ti ena 1-1. Me li pa ti okouran de sa. Wi, se tou drwa. Se vre ki mo pa ti okouran, se parski, ofet, mo ti finn apiy lor stop, lor telekomann, kot mo rat sa live la, e mwa ti pe kone, me mwa, mo ti pe viv li an direk pou mwa. Lerla, dimoun dan komanter pe dir mwa 1-1, depi 3 minit 1-1, wi, whatever, me mwa, mo ti fini dir, e kouma mo dir e redir, se ki lor Oto Pato Challenge, mo ti met enn match draw, e mo ti pe anvi ki Liverpool a 10 montre ki zot mem zot inn ariv dan Anfield, e ki al skor sa gol la, samem se tou. Samem se tou, mwa konpran kifer zordi, sa vedir, mo fer mem enn zistwar, on va dir, lous larita, marimar, avek sa live ki mo fer yer la, sete 38 minit, kot mo, ah, wi, il est vrai, mo rann lareplik par rapor a seki pa kapav non pli itiliz mo nom non pli dan bann sertenn video. Me seki mo konstate, seki mo trouve, seki mo trouve, mo temwagne. Misie Mika, misie Mika, letan ou koze, ou mwa pou mwa. Les mwa terminn mo fraz, pa vinn. Mo gagn drwa, mwa mem linvite prinsipal, mo gagn drwa interonp ou kan mo anvi. Sa tou mo ena mo pou dir ou. Not even a job, mo frer. Enn zant larou bisiklet, ou pa vo la, ou pa vo la. Mo dir ou, mo dir ou, enn drom vid, kan ou se dan ladesant, li fer tapaz. Se exakteman seki ou ete. Se exakteman seki ou ete. E mwa, seki mo ena pou dir par rapor a sa bann latak gratwit ki pe fer a mo personn, mwa, mo ena pou dir ou ki l'habit ne fait pas le moine. Pa isi, parski ou abiy ou, on va dir, kapav la isi, on va dir, enn prime ministership, ki sanse kapav ou pe pran ou, on va dir, Ayo, sorry, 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 mo koup deswit, se mo pizama sa, se koumsa mo leve, se koumsa mo mete pou mo dormi, se mo pizama sa, sorry, sorry. Wey, donk, sorry, sorry. Me li domaz, li domaz ki ou met sa kalite, li domaz ki ou met sa kalite ola pou met kann so deksou anba, misie Mika. Ou pa kapav, la ou ena konn seki anba. Ou fini al konn seki anba, se glaou. La ou ena konn seki anba. Ou trouv manier? Ou trouv manier? Pa sa mem ou dir mwa zis avan, mo anba ou la. Me exakteman. Me bon, nou pa pou, mo pa, ou kone, mo pa vinn la pou sa, mo vinn la avek bann pwin presi. Mo vinn la avek bann pwin presi, ou fer dan ou kote seki ou anvi fer, mo lom de lwa pe fer dan so kote seki li ena pou fer, nou a gete ki pou arive apre. Se sinpleman sa ki mo ena pou dir. Me de tout fason, de tout fason, de tout fason, de tout fason, eskiz mwa, misie Gauthier, avan ou poz mwa sa ti kestion la, ou kapav vini avek ou panel avoka, ou kapav vini avek ou bann fans, ou bann fanatik, pe inport. Mwa, mo pou vinn tousel, mo pou mars tousel, mo pou al fer mo jamboree tousel. Alor, mo pe dir ou, atann 3 mwa, non, ou fer jamboree la, non, mo fer li aster la mem, mwa. Mwa ki regarde, Zefelonn ki pe dir sa lor Mika Broadcast Channel. Ay la. Ou pe anrezistre la, Gauthier? Ou pe anrezistre sa, ba, ankor, li pe fer ankor provokasion la. Ou pe anrezistre selman la, hein? Wi, misie Zefelonn, misie Zefelonn. La, ou perd direksion. Mwa alez, mwa. La, ou perd direksion CDI la. Mets la clim, je sais pas. La, ou perd direksion CDI la. Ou pe met enn plint direksion CDI. Non, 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 direksion AYT. Pa gete, mo kamarad, res enn kout la, e nou va gete, parski, vwala, nou kone sa enn baz stratezik de Linion Eropeenn, ki pankor touse ankor, me, ayo, mwa, isi, mo cool, mo alez, mwa. Mo pa konpran, ankor enn fwa, kifer pe bizin fer enn emision koumsa, bel, bel tit, A Cœur Ouvert. Ki A Cœur Ouvert, taye? Ouver ou lespri. Ou trouv sa la? Ou trouv sa langaz la? Ou trouv sa langaz la? Sa se bann langaz cheap. Ouver ou lizie avan ou vinn ouver ou leker, ou vinn ouver ou labous. Non, be zis dir ou, kan pou ariv lindi prosin, mo donn ou randevou. Mo espere ou prezan, ou met ou prezans. Parski mo dir ou, kont ou la, nou pa bizin zwe a 11 dan sa. Nou kapav vini a 5-6. 11 kont 5-6, nou zwe kont ou. Pena okenn problem sa. Nou termine avek ou, be what next? What next? What next de kwa? What next? What next de kwa? Prosenn, what next? Mwa, mo kontign, what next? Mwa, mo kontign fer mo travay, Mika Broadcast Channel la, gave. Boukou, boukou letan pou mwa gave. Dan mod underground, dan mod back office, me kan mo ena pou vinn devan, mo ena pou voy sa, hein? Sa bann kalite kalomni, sa bann kalite demagozi, sa bann kalite foste ki pe sorti dan labous sa boug la. Mo pa pou sit so non isi, parski mo pa donn sa linportans, sa koumsa, koumsa la. Wey. Ah, mwa osi parey. Mwa osi parey. Mo pa kapav santi ou mem. Santi ou, mo pa kapav santi ou. Trouv ou mem, mo santi zafer bwi dan mo lekor. Mo santi. Tansion trangle. Plito mo pa koz ar ou. Tansion trangle, tansion trangle. Plito mo pa dir ou. Hein? Nene nou ve va dir de la samalwe la. Mo pe zis dir ou, ou lekip, se enn lekip maloker. Se enn lekip labone zete. Mo pe redir ou, ok. Li pou mwa sa. Mo redir ou ankor. Se pou sa ou form parti. Mo pa vinn dir, mwa, an debi de sezon, ki sa la nou raz partou. Raz partou, man. Mo pe trouv, ayo. Ou dir ou fer trwaziem? Ou dir ou fer trwaziem? Ou dir ou fer trwaziem? Wey, wey. Mo dir sa. Me la mem la, trouve li fou, alor la, Gauthier. E la, letan mo dir sa, e la, gave, an mem tan, be, mo pe trouv ki finn arive dan listwar. Dernie fwa Manchester, deziem zourne, inn terminn, anfin, ti a la 20e plas, nou kone ki finn arive an 92. Nou kone ki finn arive. Dans une demi-heure, on arrive, hein. Ah, me dimoun pou dir mwa, be wi, non, 2022, nou pa 92, me on ne sait jamais. C'est le football, c'est l'Angleterre, c'est l'EPL. Nou zwenn nou la, mo tann, mo frer. Misie Zefelonn, nou pa pou konpran 92 ek 2022. Wi, kas enn poz, kas enn poz, manz enn KitKat, wey, manz enn KitKat. Si pena KitKat, ave, pran enpe sa langi, drese enn port sa, me kas enn poz. Ou kone, mwa, mo trouv sa boug la, sa boug la pe fer nou perdi nou letan, Gauthier. Li vinn lor la, li pena okenn argiman, li pena okenn prev lor seki li vinn dir. Mwa, mo pe redir ankor enn fwa, se bann drom vid. Bann drom vid ki vini selman pou vinn rakont enn ta koze an mo labsans, parski mo pa ti prezan. Se pou sa ke zordi, ou trouv zot enn sistem boukou pli kalm, boukou pli, mo pa ti dir sa, mo pa ti fer sa, mo pa ti fer sela, alor ki boukou dimoun temwin. Boukou dimoun temwin. Boukou dimoun temwin. Mo les ou terminn ou fraz la isi. Vwala, ou termine. Mo invit dimoun al get sa live yer la. Pran zis 38 minit pou letan an fami. Hein? Pran zis 38 minit pou letan. Kitfwa Gauthier kapav ouver kit sa, kit dimoun dan backstage kapav met lien la dan sa live la. Kot zot al ziz zot mem. Parski mwa, mo Ou krwar ena letan? Ou krwar dimoun ena letan al get sa bann malpropte la, sa bann kiksoz koumsa la, ou krwar dimoun ena letan? Ou krwar dimoun ena selman sa zafer? Me vwala kwa, nou kapav les sa tourne, la isi, mo pankor pas lakour, pou dir zafer la ena lakour. Ziska ler ki mo pankor pas lakour. Non, j'ai dit que je serais une demi-heure à la bourre, mais Mo prezime, prezime Putain, je le sens. Donk, pa vinn zet labou lor mo non, pa vinn zet labou lor mo travay, pa vinn zet labou lor mo personalite. Bah oui, hein. Bah oui, hein. Mo dir ou, du début jusqu'à la fin, bah oui, hein, fini perdi ou kes ou. Ok, nou al get sa. Nou al get sa. Nou al get sa. Antouka, Gauthier, mo pena nanye pou dir sa boug la ankor. Mwa, boug la finn dir tou seki ena pou dir. Mo pa'nn vinn la pou fer live. ansam ar sa boug la osi, li anvi intervenir, intervenir. Mintnan, basta, orevwar. Nou, nou ena enn kiksoz pou kontigne, parski ena bann pwin, ena bann bullet point ki nou ena pou met an plas pou terminn li. Alor, rann mwa enn servis, kontign fer ou tapaz, kontign fer ou bann defile ki ou ena pou fer, nou, nou pou bizin kontign live. Mwa, mo peye pou sa lafin di mwa, misie. Mo peye lafin di mwa sa. Ou bann kritik, kwa ke se swa, li pa atenn mwa ditou. C'est la merde. Pa atenn mwa ditou. Mo pou kontign vini, kan mo pou gagn pou rant, mo pou rant, kouma, kouma. Hein? Parski kot mwa kapav zordi, hein? 1 an edmi, Mika Broadcast Channel, wi, ou santi mwa kot mwa. Ou santi mwa kot mwa, kan mwa anvi, mo rant, mo rant. Ou trouve, sek mo la lokater, li vinn propriyeter, sek mo la, Gauthier. Ou trouve la? Bann parol, bann parol ki Putain, je suis en stress grave, là. Li tenir ker a zot, e mo rapel zot ki seki zot pe dir, li tenir ker a zot, e seki mo dir, mwa, mo espere ki demin, pena larbit ki pou vinn fouy mo biro, pou vinn fouy mwa, pou vinn poz mwa kestion, parski, kom zot kone, mo zis enn zournalis ki pe poz kestion e pou gagn repons. Antan ki enn fan net, ni Liverpool, ni Manchester, mo enn fan net, alor, misie larbit, pa vinn poz mwa kestion demin. Si li vinn rod mwa, mo pa la. Atansion, avoy enn lekip dan mo biro. Non, me sa ki pe vinn dir, lokater, pe vinn propriyeter, kwa ke se swa. Ou nek pou ena revok ou board, misie Mika. Revok ou board. Mwa, mo aksioner, mwa. Mo pou fer li. Mo aksioner, mo pou fer li. Ena bann desizion mo bizin pran. Ena bann desizion mo bizin pran. Nou pou bizin get enn kou. Ou pran ou sans provizwar. Nou pou bizin get enn kou. Nou pou bizin get enn kou. An tou ka, Gauthier, mo kone lepep deryer mwa. Mo kone lepep deryer mwa, mwa. Lepep deryer mwa pou soutenir mwa. Ou sir de sa? Get bann comment. Get bann comment, mo pa krwar ena boukou dimoun. Mo pa krwar ena boukou dimoun ki deryer ou, an tou ka. Mem si ena enn dimoun, mem si ena enn dimoun, ok sa. Mwa bizin boukou, mwa. Ok. Enn dimoun mem boukou sa. Me vwala. Me lepep deryer mwa. Vwala, Gauthier, mo krwar nou kapav les sa boug la repoze enn kou, parski li paret fatige, Gauthier. Les sa boug la repoze, li paret fatige, li paret epwize. Mo krwar li kapav repoze enn tigit, Gauthier. Les li al repoze. Wi. Ale. Vwala, sete lemision Leker Ouver. Nou ti ena avek nou Misie Mika e Misie Zefelon ki vinn, vwala, nou gagn li. Mersi, Gauthier, pou linvitasion, hein. Me pa mersi pou le Vwala, e mo espere, Misie Zefelon, nou gagn. Mo pa swaf ou mersi, mwa. Mo pa swaf ou mersi, non, mwa. Nou reponn, ou reponn nou bann kestion, e koumsa nou kapav fer enn fas a fas ansam avek lekip Broadcast Channel, Mika Broadcast Channel. Exakteman, exakteman. Vwala. E mo ena, ale, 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 misie Gauthier. Seki mo ena dir, ou ena zoli moustas. Mersi boukou. Mersi boukou pou lakoneksion ki mo reysi fer mwa gagne par laswit, parski kouma nou trouve, kan mo rantre, mwa, direkteman, mo kone so bann zouvriye pe rod snif mwa, kouma arive, blok mo koneksion koumsa. Direkteman, donk, mo reysi kontrol sa gras a lom ki apel Abel, ki travay lor enn kote, akote laba. Donk, li reysi, va dir, fourni mwa labonn koneksion pou mo kapav manz sa boug la. Mo manz sa boug la, mwa kare kare. Mwa, mo santi mwa alez, mwa. Mo alez. Alez. Mo pe trouve ki avek mwa boug la, ki se vinn sifone koumsa, se vinn ouver, va dir, kare. Mo kone ki pa, sa pa pou dire lontan selman. Sa pa pou dire lontan. An tou ka, Gauthier, me vwala enpe, ou trouv latitid, ou trouv la manier de la personn an elmem, kouma li vini, avek enn langaz, pa, ou konpran la? Enpe agresif kouma dabitid, me bon, mo krwar nou dir tou seki ena pou dir par rapor a sa bann zafer ki nou dir la. Mwa, mo dir tou, mwa osi o debi, li rant dan le live, li pran le live enpe an otaz par rapor a sa bann propo ki li fer. E vwala, ki mo kapav dir, nou pou rezwenn la, dan lasemenn, par rapor a bann prediksion ki ena pou fer, e bann prediksion ki ena pou fer, e par rapor a live reaction ki pou deroule pou le match Man United kont Liverpool. Alor, piblik, li a swazir so kan, swa li res avek bann Red Devils, swa li servi, li al avek enn lekip ki pe dir mors lame dan lame, you will never walk alone, pou nou kapav al delavan. Alor, zot, zot fer zot swa. Me dapre mo pe gete, eski mo panse gagn boukou bann comment, e boukou dimoun kapav, petet, zot dakor ek mwa, kouma zot kapav pa dakor ek mwa, me an tou ka, mwa, mo fer mo prev, mo vinn an fas a fas avek li, e mo vinn dir mo bann pwin, kot li si mo trouv li, inn afebli enpe ar sa, parski zordi, nou tou temwin, linn sanz enpe so diskour, li vinn enpe an mod pli kalm, mo pa ti dir sa, mo pa ti fer sa, mo pa ti isi, mo ti anvi Liverpool fer draw. Exakteman, se lot kalite diskour ki linn fer nou parvenir azordi. Mo krwar tou dimoun temwin de sa. E la, ou gagn mesaz, bann la dir mwa sa, si Manchester gagne lasemenn prosenn, li vinn la ar zot. Avek Bon, mo ti a kontan li gagne. Pou omwin la, koumansman sezon, nou met inpe larzan zot lekip, me Gauthier, ou pa trouv mo video ki mo'nn fer? Se sa ki mo pe demande. Se sa ki mo pe demande, ofet. Ou konpran la? Me bon, nou a gete. Nou gete dimans aswiv, nou gete ki pou arive. Ou konpran mwa? Ok. Sa zafer bizin swiv, nou bizin swiv, Gauthier. Nou a gete kouma sa pou deroule. Pena leswa. Vwala, lor sa bann parol la, mo panse nou resi gagn leklersisman lor sa problem ki pe fane dan akote la. E lot kote laba, li pe dir koumsa ki li pe fer so travay. E nou va get sa lasemenn prosenn ansam, dan live reaction, Manchester Liverpool, e nou gete kisannla sort gagnan dan sa konba la. E sete Gauthier à la réalisation, Abel à la régie, e momem à la présentation de l'émission. Nou retrouv zot enn lot fwa pou enn emision Leker Ouver. E nou swet zot enn bonn sware e mersi boukou a tous ki inn prezan. E pa bliye, enn ti like. Sa pou ed nou boukou pou avanse. E à très bientôt. Mersi, misie Mika. E à très bientôt. Bon kouraz pou laswit. Mersi a oumem e mersi au piblik, kom dabitid, ki touzour la pou aport mwa di soutien. Mersi. Mersi.